Nā, kei te rere anō te whakatūpato, tērā ētahi rohe takutai moana o Aotearoa te heke iho ki raro i te wai ā tōna wā nā te mahana haeretanga o te ao. He haurua mita noa iho te noho a ētahi whenua i te rohe o Pare Hauraki i te upoko o te tai. Hei tā te kaunihera he rautaki tā rātou hei pāpare atu i tēnei āhuatanga, engari kāre ētahi o te hapori i te whakapono ake. The Thames is an area where there is a significant rate of the land subsiding, and that on, it, on its own creates sea level rise. This information about how risk Thames is and the coastal inundation tool from the council has been out you know, a year or two, and uh, yet we've seen very little attention paid to it here locally. Tata ki te 10 miriona tāra e puta ana i te Kaunihera o Hauraki ki te kaupare waipuke ia tau. Engari hei tā te rōia rā, kāre anō kia tino taka te māramatanga ki ngā hapori mō te mōreareatanga e kīia nei ko te āta pikinga ake o te tai o te moana.